Wa matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban dai hta grau nna, 71 lang na, KBC masat laban ninghtoi hku na anhte Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn let nawku daw jau nga ga ai ahkying aten re ai majaw, laning mi hta kalang gaw, ye, malap chye ga ai anhte shinggyim masha ni rai ga ai re ai majaw, gara hku byin pru wa ta, ngu ai laba gun shi hpe n hti yang gaw, hkai n mai na re ai. Anhte a makam hpe shangang lu na matu, anhte a makam hpe manu shadan lu na matu, dai hta grau nna, dai makam hkringhtawng ningli lam hta e anhte prat hpe gaw kahtap nna, Yehowa Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu yaw shada lam rai nga ma li ai. KBC masat laban ninghtoi byin wa ai labau kadun, 1877 ning hta American hkalup sasana ni Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpang de htawn tsun shachyen hpang sai. 1882 ning Mat shata 19 ya shani, marai sanit gaw Yesu Hkristu hpe hkye la madu majing hku kamsham let myit malai sai majaw, sasana sara kaba William Henry Roberts gaw shanhte hpe Manmaw, Gauri Krung, Bumwa kahtawng na nammawk hka shi hta hkalup hkam ya sai. Dai kaji kawa ni, woi ni gaw, langai, Maran Bau Mung La, lahkawng, Maran Bau Mung La jan Nang Zing Hkawn, masum, Maran Adam Yung, mali, Maran Adam Yung jan Lahpai Ja Tawng, manga, Nang Zing Yung Wa, kru, Nang Zing Yung Wa jan Lazum Kaw Lum, sanit, Kaw Lu Htang Yawng ni rai ma ai. Ndai zawn yawng a shawng ningnan hkalup hkam la ai shani hta sara kaba Roberts hte Mama, sara kaba Cronkite hte Mama, Kayin sasana sara ni, sara Espay hte sara jan, sara Mawhkye hte sara jan, sara Kawhte hte sara jan, Maran Kaw Lum hte sara Shwe Jaw ni lawm ma ai. Dai shani jang, Madu Yesu a hkumhkrang ngu ai ga shaka ningnan lusha ku hpe sara Espay gaw chyoi pra ai Chyum laika hpe Kayin hku hti nna, Jinghpaw ga hku lachyum tsun dan, sara kaba Roberts gaw muk hpe akyu hpyi shaman ya, sara Cronkite gaw tsabyi hpe akyu hpyi shaman ya ma ai. Dai shani ga shaka ningnan lusha hkam la ai marai 10, num marai 8, yawng marai 18 re ai. La marai 10, num marai 8, yawng marai 18 re. Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hkalup shawng hkam la nna, Madu Yesu a ga shaka ningnan lusha hpe shawng ningnan sha hpang ai shani mung rai nga ai. Dai shani hpe adum nga let, manu shadan nga na matu, KBC ningbaw ningla ni gaw 1955 ning kaw nna, KBC masat ninghtoi galaw na hpe hkalup shawng hkam la ai Mat shata 19 ya shani hte ni dik ai laban shani hpe KBC masat nhtoi shatai masat wa sai lam rai nga ma li ai. Tsawra ai nu wa ni, ya dai ni nga jang gaw, 1882 ning kaw na hti ga nga yang, hkalup hkam la nna, myit malai hkalup hkam la nna, Hkristu a hpang hkan ai Hkristan tai wa ai, anhte myu Wunpawng sha ni a na labau gaw, 144 ning ngu ai ladaw gu ai re ai. Anhte hpang de sasana sa na matu yi ngam sharawt hpang ai 1877 ning hpe hti yang gaw, 149 ning ngu mayu gaw, Karai Kasang a mungga, kabu gara shiga hpe hkaw tsun hkai dan ai 5 ning na ai hpang hta e, anhte ji ni woi ni marai sanit gaw, Madu Yesu hpe tinang a hkye hkrang la Madu hku na hkap la yin la wa ai hkringhtawng ningli hpe e, dai ni anhte lu nga ga ai re ai. Yang gaw, dai ni na mungga hpe gaw anhte tsawra ai hpu kawa sara Lagyawm Hkawlup, KBC a laili laika hte e, ndai Htanhtip Gawng hte seng ai laili laika komiti a na hpaw awn wa hku na shi hkyen lajang ai rai lu ai. Dai hta e, shi hku na hkyen lajang ai hta e, lam shagu hta rawt jat galu, Hkristu hta lam shagu hta rawt jat galu kaba nna, amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai hpe gaw, anhte KBC a page kaw ma anhte mu chyalu rai saga re majaw, e, dai ni na mungga ga baw hpe gaw, makam hkringhtawng ngu nna jaw da mayu nngai re ai. Hpa majaw anhte makam hkringhtawng ngu nna dai ni na mungga hpe e ga baw dat a ta, ngu yang, dai ni ndai anhte makam hkringhtawng lam hta e ginlen let ai na, prat pra sak hkrung nna, dai ni lamu ga man matsat, mungkan htum hkra rai na chyam bra nga ga ai. Anhte amyu Wunpawng sha ni dai hta kau na, Jinghpaw Mawng Hkalup Hpung masha ni a na prat hkrun lam hta e, mungkan a na maw mawn ai lam ni law law hta e, kalang lang, anhte dai hkringhtawng ningli lam hta anhte rawng nga ga ninglen, dai hkringhtawng ningli a na labau ginhti hpe mung atsawm n hka ja ai, dai hkringhtawng ningli hta e kate daram, anhte sai salat ni i, ahkying aten hte ap nawng daw jau ai lam, dai hta grau nna, ji ni woi ni a na makam masham lam hte rau na gaw gap lai wa ai, ngu ai manu hpe e, anhte rawt jat galu kaba mungkan de shingrau sa wa ahkying aten hta e, manu shadan na matu ningra wa ai lam ni law law hta e, ndai lam hta anhte hkan nang hkan sa let, ndai lam hpe bai dingdun ai, dai hta grau nna, ndai lam hpe anhte gasat gala ai hte hpya ai maga de du hkra, anhte a na myit ai lam ni, tsun ai lam ni, galaw gun hpai lam ni, kra wa majaw, ndai lam hpe dai ni 11 lang na, KBC masat laban nhtoi hta e, anhte a sanggawm sa lam, anhte a makam ni hpe e, shangang shakang lu na matu, ndai mungga hpe hkyen ai lam re ai. Makam hkringhtawng ngu na tsun wa ahkying ten hta, anhte kamsham ai ni, hkan nang hkan sa ai lam hpe e, anhte tsun ga ai re ai. Dai hta grai na ahkyak ai gaw, nambat langai, makam hkringhtawng ngu na tsun wa ten hta, anhte a na makam masham hkringhtawng hpe anhte yu ra ai. Makam masham hkringhtawng ngu na anhte tsun wa ten hta e, Karai Kasang hpe anhte gara hku chye na nna hkap la kamsham ga ta? Madu Yesu Hkristu hpe anhte gara hku chye na hkawn hkrang ai hte rai nna, anhte a sanggawm sa lam hta e manu shadan let kamsham ga ta? Chyoi pra ai Wenyi, dai ni anhte hte rau rai nga ai Madu hpe e, anhte gara hku yin la kamsham ai hte rai nna, shi hte rau sha rai nna, prat hkrun lam hpe myit mang, tsun shaga, galaw gun hpai, hkawm sa let anhte gaw gap nga ga ta? Dai lam nlang hte hpe jahpaw jahprang ya ai, hpaw hpyan dan ai, chyoi pra ai Chyum laika hpe anhte gara hku hkap la nga ga ta? Dai hta sha n-ga, ya dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni chye ging chye mai, makam hte seng ai hpe makam hkridun ngu na ya anhte Indiana buga hpung ni sharin nga ga, lam 17 gaw anhte dai makam hkringhtawng rai sai, nu wa ni. Hkristan hpung masha hkap la kamsham ai ni a nlang hte a na sanggawm sa lam hta hkan nang hkan sa ra, makam hkringhtawng anhte dai lu da chyalu rai ga ai re ai. Lahkawng hta e, nawku ai ladat hkringhtawng. Ya dai ni anhte Hkalup Hpung masha ni nawku daw jau nga ga ye, nawku nnan hpang wa ahkying aten kaw na taw, shaman hpung dim ai hte na mungkan de pru sa nna, anhte sape sakse ni tai ga, ndai nawku makam hkringhtawng hpe anhte lu ga ai. Nawku daw jau ngu ai ten hta, laban shi na nawku daw jau lam sha n re ai. Anhte masha langai a sanggawm sa lam prat pra hpang ai ahkying aten kaw na, jahtawng htu ai, Madai daw lama jaw ai hpe e, gara ladat hte anhte nawku lamang hpe anhte woi awn na re ta? Asak aprat ram wa ai ten hta e, myit malai hkalup jaw ai lamang anhte hta lu ga ai. Dai hkringhtawng re ai, makam hte seng ai lam, nawku ai lam hte seng ai hkringhtawng re ai. Hkalup gara hku jaw ai. Dai kaw na matut na sak aprat ram wa ai ten hta, hkungran ga shaka hpe anhte gara hku jaw ai. De shawng hta e, lakmi alai re anhte Wunpawng hta gaw, shayi sharawt ai nawku lamang, hkungran ga shaka jaw ai nawku lamang, dai makam hkringhtawng re ai nu wa ni, dai hta lawm ai nawku lamang i hte seng ai hkringhtawng. Dai hta sha n-ga, shinggyim masha langai mi asak shi a na wugut gu wa ahkying aten, dai hta grau na Yehowa Karai Kasang anhte hpe shaga la ahkying aten hta e, makoi mayang ai nawku daw jau lamang ni, Wenyi gaw Karai Kasang jaw ai re ai majaw, Karai Kasang hpang de bai anhte wa nna, hkumhkrang gaw ga yun de, ga yun kaw na hpan ai re ai majaw, ga de ap ai lamang, dai lamang yawng hkra hta e, shi hte shi nga chyalu re hkrang masa lam nga. Dai hte shai ai hku na anhte nawku daw jau ai, dai hte shai ai hku na anhte woi awn wa ahkying aten hta e, anhte ji ni woi ni a na ban prat kaw na ginlen hkrat wa ai, nawku daw jau ai ladat hte seng ai hkringhtawng hpe anhte hprai yit ai ni anhte tai wa chye ai. Masum hta e, nawku hpung a up hkang masa lam hte seng ai hkringhtawng hpe anhte lu ai. Hpung up, hpung tau, hpung salang ni hku na anhte shatsam da nna, hpung a sasana magam bungli hpe hkrang shapraw na matu magam dap ni hpe anhte hpaw san ai, chyai la pai n re ai, tsawra ai nu wa ni. Dai hte seng ai sasana magam yi ngam ni hpe anhte jawm myit n chyan shaw nna masing gran ai. Dai lamang ni hpe e anhte i parliamentary procedure hku nna anhte atsawm sha rai nna me hkrang shapraw lai. Dai hta e anhte mai bawng ai daw nga, n mai bawng ai daw nga ai. Anhte a na sanggawm sa lam hta hkan nang hkan sa ra ai. Shi a na up hkang tara masa lam ni n nga, nawku hpung a na magam but yi ngam ni hpe anhte shachyen shaja sa wa lam hta shada hkungga lara hkat ai hte rai nna me hkrang shapraw sa wa lu na matu, anhte hku nna me e seng ang ai dawdan minutes ni hpe e anhte jawm myit hkrum ai hte rai nna hkrang shapraw e, ndai ni gaw nawku hpung a up hkang ai masa lam. Dai hta sha n-ga ya myit sha anhte nawng jau wa ai, shagu hkungga ni hpe anhte gara hku rem kyem mazing ai. Dai hpe anhte gara hku rai na, hpareng hparan let ai na, sasana magam bungli ni hta e, anhte jai lang ai, akyu jashawn ai, mungdan gaw gap ai lam hta, maden zinghka, ndai lam ni mahkra hte gaw, nawku hpung a up hkang masa lam hte seng ai hkringhtawng ningli hpe e, ji ni woi ni a na ban prat kaw na hka tawn da chyalu re ai. Mali hta gaw, sasana galaw ai hkringhtawng ningli hpe anhte lu ga ai re ai. Dai ni Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung na hkum dingnum sasana, wenyi lam hta sha anhte lawt taw nga nna, anhte dinghta mungkan ga ntsa hta e, Karai Kasang a hkrang bung hku na hpan hpajang da hkrum ai ni a na sari sadang hpe ahtu agawng byin ai, shing n rai dip apyet mana tawn da hkrum ai mabyin masa kaw na anhte gaw lawt lu na matu anhte chye chyang kunghpan ra ai, rawt jat galu kaba ra ai, ngu ai hpe anhte myit numshawn shaw let, hkum dingnum sasana, အလုံးစုံအုပ်သိမ်းသာသနာ i, anhte ndai hpe e, anhte dai ni hkrang shapraw nga ga ai. Wenyi lam hte seng na hkye hkrang la ai chyeju, anhte makau grup yin kaw na ni yawng lu ra. Dai hkye hkrang la ai chyeju hkrun lam hta hkawm sa nga ni a na asak hkawm sa lam hta e, Karai Kasang jaw tawn da myit chye machyang lam hta e, chye chyang kunghpan tsawm htap galu kaba wa ra re ai majaw, dai ni anhte hpaji sasana ni hpe anhte galaw ai, shamai shatsai sasana ni hpe anhte galaw ra ai, dai hta sha n-ga i, anhte a na lam magup hta rawt jat galu kaba wa, mungdan gaw gap ai lam hta anhte shang lawm ra re ai majaw, Hkristu hta e, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga, ndai lam ni hpe gaw, dai ni nang ngai anhte hkringhtawng ningli hku na, dai ni anhte chye tawn da ra lam re ai. Rai yang gaw ya, dai ni gaw makam hkringhtawng ngu nna, anhte tsun wa ahkying aten hta e, ga baw masum dat nna i, anhte dai ni ndai makam hkringhtawng ningli lam hta e, hkan nang hkan sa let rai nna, prat hkrun lam hpe gaw gap nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na, sakse tai na matu yaw shadawng shada let ai na, prat hkrun lam hpe gaw gap nga ni a na, asak hkawm sa lam hta ra kadawn ai lam ni hpe n-gun atsam jaw na matu hkyen da nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni ji ni woi ni a na ban prat kaw nna, anhte a na makam masham lam ni hpe anhte jawm nhtang sumru dat yu ga. Mi yet sha, anhte kahti galai hti ai ahkying aten hta, chyum mungga kaw nna, npawt sharawt ai na, anhte a na shawng de na, ji ni woi ni, mungga hta lawm ai ni a na asak hkawm sa lam hta e, gade daram shanhte sharang let rai nna, mungkan na lam amyu myu hta chyam dinglik ai lam, gasat gala ai lam, shatan nhkan ai lam, amyu myu re ai lapran hta e, dinghta mungkan ga ntsa na arawng aya, dinghta mungkan ga ntsa na rawt jat galu kaba jahkring jahka na lam ni hpe sha, myit n shawn n shaw ai sha rai nna, grau kaba ai chyeju wunli hkam la na ga ai, ngu ai makam lam hta shanhte na asak hkawm sa lam ni hpe gara hku rai nna hkrang shapraw lai wa ngu hpe anhte kahti galai hta anhte hti saga ai re. Dai majaw nambat langai hta gaw, anhte ji ni woi ni a na makam gaw, chyam dinglik hkrum ai lam hpe e hkam ai makam re ai. English hku nga, a faith that was tested, i. Chyam dinglik ai lam hpe e shanhte hkam mana lai wa lam mung rai nga mali ai re ai. Shanhte a na prat hkrun lam hpe anhte yu dat ai ahkying aten hta, lam magup gaw yawng hkrawn hkra byin taw chyalu n re i. Lam magup gaw shanhte a na asak hkawm sa lam hta, amanu sha rai na, ahkren sha rai na, prat hkrun lam hpe lu gaw gap wa n re. Satan hte naw shingrau let nga ra mungkan hta re ai majaw, amyu myu re Satan a na maw mawn ai lam hta e, shanhte a na asak hkawm sa lam hpe e, manu maka rai nna, hkam jan let rai nna, Karai Kasang jaw na ngu ai sali wunli hpe madaw, myit mada let, dai hta grau nna, kamsham ai hte rai nna, shanhte a na asak hkawm sa lam hpe hkrang shapraw ma wa re ai. Mi yet sha anhte hti ma wa ai mungga sha gaw re, dai hpe kalang hpe shangang shakang let hti mayu ai re. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 11 kaji 32 kaw na 38 hta, dai hta kaga, ngai hpa naw tsun na rai a ta? Kaning rai nme law, Gideon, Barak, Samsun, Yephtha, Dawi, Samuela hte myihtoi ni a lam hkai dan ga nga yang, nye a aten ni n dang law nga ai. Dai ni gaw kamsham ai hte masha mungdan ni hpe dang kau lu ma ai, dinghpring ai lam shachyen lu ma ai, ga ndat ni hkam la lu ma ai, hkanghkyi a n-gup pat tawn lu ma ai, wan nsa hpe sat kau lu ma ai, ri nhtu hta na lawt lu ma ai. Gawng kya ai shani e n-gun shaja ya lu ma ai majaw, majan shani e share lu ma ai hte, masha tsasam ni a luksuk ni hpe jahtaw kau lu ma ai. Ahkyak ai langai mi, numsha ni mung shanhte hte seng ai si mat ai ni hpe hkrung sharawt ai lam langai mi hte bai lu la ma ai. Nkau mi chyawm gaw gawng hte gang jen sharim ai hkrum ma ai, rai timung, grau reng htum ai hkrung sharawt la ai hpe dep la lu hkra, ahkyak ai ga re. Grau reng htum ai hkrung sharawt ai lam hpe lu la lu hkra, tinang hpe raw dat kau ya na n yin la hkraw ma ai. Dinghta mungkan ga ntsa na jahkring jahkra pra ai sangawm sa lam hpe e, grau reng htum ai jahkrung jahkrawt la lam ngu ai gaw, htani htana asak hte seng ai myit mada lam hte shanhte n galai lu ai i. Dai majaw, n jaw n ngang ai hku na jeyang let nna, n jaw n ngang ai hku na sat ai lam ni hpe hkam na matu gwi nga malu ai. Shanhte gaw nlung hte kabai sat ai, n htum n ni zingri zingrat ai, zingret hte ret dut sat ai hte nhtu e htau kau ai hkrum ma ai. Matsan mayan rai nna, ni nkri aroi arip re ai hkrum let, sagu hpyi, bainam hpyi bu hpun nna htawt hkawm ma ai. Nam mali hkan e bum alang ga na ginlawng hku hte lungpu hkan e shanhte let hkawm ma ai. Rai timung, mungkan ga gaw shanhte hte n ging n dan nga malu ai. Tsawra ai nu wa ni, tsun ga nga yang, n dang law ai da, n dang law ai. N htum n ni zingri zingrat ai ni a na lapran hta e, dai ni Karai Kasang a na mai kaja lam a na sakse tai wa lam hpe Hebre sara wa gaw ning nga matsing masat dan da ya nga ma ai re ai. Myit sha anhte hti lai wa, ji ni woi ni marai sanit a na prat ban lam ni hpe KBC masat laban nhtoi du shagu anhte myit dum let ai na i, ndai mying ni hpe sha ka n ni, Gideon, Barak, Samson, Yephtha ni a na lam sha n rai, mi sha anhte hti lai wa sai. Nang zing yung wa, nang zing yung wa jan law nga i, gaw lu htang yawng ni a na lam ni, dai kaw e anhte kanu kawa ni lawm nga ma ai i. Shanhte a na shawng de na prat hkrun lam a na lam hta e, sasana sara ni matsing masat da ya hku na nga yang gaw, n loi la ai da, n loi la ai. Amyu myu rai na shanhte shinggan hkrum ai i, prat hkrun lam hta e. Hka anhte Wunpawng ni gaw ga tsun ga la ngu ai, prat hkru na she anhte jawm pra ga ai rai nga gaw, nta langai mi jawm shachyaw saga le nga hte gaw, i, yawng ga tsun ga la hte anhte hpang ra. Hpun ngau ni shadaw shaw hpang ai kaw nna, kawa shaw hpang ai kaw nna, shangu htat hpang ai kaw nna, shangu jawm hkri ai tsang kaw nna, chyinghkyen jawm mup ai tsang kaw nna, yawng ni, dai hkying ngau yawng jahkum da kau sa, grai law nta hpang saga law nga hte, shadaw sharawt ai, ngu ai kaw na, i, nta masha ni jawm shara, nta htingbut htingra, dai pyi naw nkau mi gaw ga naw la ai rai nga i, anhte nta shachyaw na matu ga naw shara la na matu naw sa ya mi le, shadaw sharawt ai n nga i, o, anhte nta shachyaw htaw shangu galup hpang ai kaw nna, yawng ga tsun ga la hkrai re. Yi sun hkauna galaw wa ahkying aten hta mung, dai hte maren sha re ai. Hka i hkyen, ga hte hkyen ai rai nga i. I nat dai chyawm ai gaw rai sai ngu ga, hkran bai sawm saga law nga yang, dai ga tsun ga la re. Mam ting tsing magang yawng ga tsun ga la, jahtum jalai, mam mu, mam dan, yawng ga tsun ga la sha re. Rai timung, kadai n galaw makam lam hta shanhte hkan nang hkan sa wa ahkying aten hta e, shawng daw na Hkristan ni a na sangawm sa lam gaw, hka anhte mare ting gaw hka htung langai sha hte jawm ja lu u gaw i, lu ntsin ja lu na matu pa naw, nanhte Hkristu tu ai ni, nanhte Hkristan tan ai ni, asak nkawm sa lam, o, nanhte grai htu la mu, shinggan shingra lam ni gade she shanhte hkrum hkra lai wa sadawng, tsawra ai nu wa ni. Rai timung, ya myit sha anhte nang kaw e hti lai wa chyum mungga hta lawm ai i, grau kaja reng ai jahkrung sharawt la lam hte seng ai lam hpe shanhte myit mada sai, sasana sara ni tsun dan nga sadawng. Anhte myu Wunpawng sha ni gaw Hkristan rai n tai wa shan hta, jan hta grau htoi ai mung, dai hpe anhte kam ai re ai, dai jan ga de wa na, bai wa na ngu hpe kam ai. Sasana sara ni hpe tsun dan na gaw, jan hta grau htoi ai mung ai mi nga, sumsing lamu a na mungdan a na lam hpe hkyit hkam ai, dai hta grau nna, ngwi ai pyaw ai hku na lani mi na nhtoi hta wa ning di lu na, dai myit mada lam. Dai majaw, the faith that our forefathers, our mothers had, shanhte lai wa ai prat hkrun lam gaw, chyam dinglik ai lam amyu myu rai na, dinghta mungkan ga ntsa na shanhte hpe sharu shatsang nga lam kaw na, hkam jan let na, Karai Kasang a mai kaja makawp maga lam hpe shanhte hkam la ai. Karai Kasang jaw ya chyeju wunli hpe shanhte hkam la na hpe myit mada let rai na, prat ban ni hpe shachyaw ma wa gaw, ya dai ni, 144 ning ngu ai, ji ni woi ni hku na, ndai hkringhtawng ningli hpe anhte hpe ginlen dat ya sai re ai. Dai ni na anhte a na asak nkawm sa lam hta gara hku law, tsawra ai nu wa ni, kalang lang anhte a na makam lam gaw i, anhte a na makam nga jang gaw, anhte hpe karum ya na, anhte hpe nga ngwi pyaw shangun na, anhte shani shanang hkrum katup nga manghkang lam ni kaw na anhte hpe shalawt shakawt la na, kalang lang anhte na gaw passive i, hkam Hkam la na, hkam la na, hkam la na, makam hkrai hkrai rai mat ai i. Aru ara loi mi hkrum wa ahkying aten hta e, ndai makam lam ni hpe anhte shinggan kau da na zawn nga, hpa npawk sha hku na anhte shadu wa chye law, tsawra ai nu wa ni. Rai timung, mi sha hti lai mau sai Hebre masha ni kaw shagun ai laika ni hpe anhte hti mau wa, anhte a makam hkringhtawng ningli lam hpe anhte jahta nga aten hta e, tsawra ai nu wa ni e, dinghta mungkan ga ntsa na aru ara tsamphu hpa ngu gaw, ya anhte sha hkrum kadup ai n re. Anhte hpe shapyaw gunglau nga ai gunglau gaw, ya anhte sha hkrum kadup ai n re. Anhte ji ni, woi ni mung, ndai hpe hkrum kadup lai wa sa na re ai. Kaning ngan re mabyi masa lam gaw, e, Karai Kasang hpe n mai shut da lu, n mai shut dai re lu, dai ni anhte hpe e sharin lai wa ai kaji kawoi ni e, kanu kawa ni, alik laika wa mi law law n chye hkra rai timung, na ga ai mungga hpe e lashum tek rai nna, anhte hpe shaprawn dat ai re ai, tsawra ai nu wa ni. Ji ni, woi ni, dinghta mungkan ga ntsa na, amyu myu rai nna, shanhte hpe chyam dinglik nga ai agung alau hpe e hkam jan lai wa hpa. Ya dai ni anhte ndai makam lam hpe matut na anhte kashu kasha ban prat de ginlen na ni, anhte chyam dinglik hkrum wa aten hta, gasat gala hkrum wa ahkying aten hta, anhte shapyaw let lam numshe woi shang hkrum wa ahkying aten hta e, ngai n mai yit ai, nang n mai yit ai, ngai ngang ra ai, nang ngang ra, dai hta grau nna, anhte nta masha ni ngang ra, anhte nta masha ni greng ra, ndai nawku hpung ngang ra, ndai nawku hpung greng ra ai. Dai ni anhte shang lawm nga ai hkringhtawng ningli ngang ra ai, greng ra ai ngu makam hta e, chyam dinglik ai lam ni hkrum hkra rai timung, anhte hkam jan let, ndai hkringhtawng ni hpe bai ginlen na lit anhte lu ga ai re ai. Lahkawng hta e, shawng lam hpe e myit num shawn shaw let, kam ai makam re ai, kam ai makam re ai. Tsawra ai nu wa ni chyawm gaw n chye law, nye hkai na lam hpe ngai mungga gaw law law tsun ai, i. Hka shi gaw laika tsang masum dang kun she chyoi ai re gaw, i, ngai hpe kaji hka gwi sharin ai re, la hka nya ta ta nga na sharin ai re, ngu i, kau ri ga gaw, wai wai sha nga, nya hka la ta ta pa n chye tsun ai, i. Nya hka la ta ta he nga gaw, i, nye hkai ni gaw. Ting re sharin wa, timung shi hpa tsun ai. Li e, sumsing lamu mungdan ngu gaw, gai e pyaw ai shara re da lu, Yesu a majaw lu ai rai a, nga, i, kau ri ga hku na shi la tsun tsun re law. Laika hti lagawn, i, anhte prat gaw hpayawng dawng hte laika sharin hti e le, shana hkying 8 hkying 9 ngang gaw yup nga dakrung wa sai gaw, i, ya nanhte nkau mi kara nat la gade rai sai kun n chye, ngai gaw hkring hkring nat la ga sai, i, yup nga di na hpyawng deng gaw wa daru la la re la. Chyi nga jang ka, kara mun hkru ai, nanhte lawm na re, ngai sha gaw n rai na re le, i, nanhte yawng hkra letsit mi gaw shangai wa nau n lawm mat ai, ngai hte rau sha rai nna, yi nan si hpyawng dang, i, loi mi lu lawm ai nta ni gaw petromik ngu, i, nbung htu la na shachyi chyi rai ni, oi, dai gaw mare gaw kai heng sai ni she lu galaw bungli re. Mi za chyu wa wa baw le petromik nanhte dum na re. Rai timung, hkai hpa tsun a ta nga yang, Yesu a majaw da, anhte lawt lu ai amyu re ai da. Yesu hta e chye chyang wa ra ai da, lani mi na nhtoi hta ngai shu gaw, mungkan jawt na re lu yaw nga. Atau mungkan America ngu hpe pyi n chye tsun na re, nye hkai gaw kaja. Rai timung, mungkan jawt na re law, wa re da, myit mada lam hte seng na tsun nga. Myit mada lam hte seng na tsun nga. Shanhte a na sanggawm sa lam hta e, shawng daw de na ni na sanggawm sa lam. Hebre laika daw kaba 11 kaji 16 hta kaning nga ta? Shanhte lani mi na nhtoi hta wa shanu nga na mare hpe shi, kadai rai? Karai Kasang shi nan lajang da ya chyalu re ai majaw da, Karai Kasang gaw shanhte a Karai Kasang ngu na hpe shanhte n kaya ma ai da. Dai aprat ban hta shanhte hpe zingri zingrat nga ai hkawhkam hkawseng ni hpe Madu, Karai, Lord ngu na tsun ra i, Caesar is Lord. Rai timung, Yesu hpe lum la Hkristan ni a na sanggawm sa lam hta, Karai Kasang hta lai nna ngai hpe madu ai kadai n nga, Karai Kasang nye a Madu re ngu ai hpe n kaya ai sha tsun ai da, yaw nu wa ni e. Hpa a majaw re ta? Sumsing lamu na buga ngu ai hpe shanhte marit nga ma ai. Shanhte marit ai. Shanhte myit mada ai. အာရုံပြုတာနော်၊ ကောင်းကင်နိုင်ငံအကြောင်းကို။ Dai hpe shanhte marit let rai nna, shanhte a na sanggawm sa lam hta shangang shakang. Kalang lang gaw, anhte gaw, ndai dinghta na hte sumsing a lam hpe galai mayu wa i? N jaw re hpe mung gaw chye, rai timung, manang wa a myi man tau ai. N jaw hpe mung gaw chye, tinang a na arawng aya ginlut mat na tsang ai. Kalang lang, ngai nang ma ni hpe tsun tsun ai. Manang ni na man kaw du jang, shat sha kyu pa n hpyi gwi e nga re lu. Shat sha kyu pa n hpyi ma i. Kyu hpyi n re law, chyeju shakawn ai sha re, sorry. Shat sha mahka gaw chyeju pa n shakawn ai sha rai na mang mang, manang ni myit n ra gawn. Ya ngai gaw htaw manang ni hte shat sha hkawm ai ahkying aten hta e, nkau mi ngai hpung sara re mung chye, nkau mi hpung sara n re mung chye ma. Shat sha mahka jang, "Can I say grace?" Shanhte kam ai ni yang, "Okay, please do it," ye. Shanhte mi chyeju mi n shakawn tim, ngai shakawn ra nga ngu hpe ngai dum ai, hpa majaw. Myit sha anhte praise and worship hkawm nat wa kyen hta, nsa kalang sa lu ai Yehowa chyeju i, nbung kalang marawp lu ai Yehowa chyeju nga gaw, ka chyu ai nbung i, sakan macha chyu taw nga, Karai Kasang Yehowa jahkum tsup. Anhte sanggawm sa lam hpe shani shang, lu na, sha na, bu na, hpun na, rawng na, dum nta, hkawm sa jai lang na, ja gumhpraw needs. Nlang hte hpe jahkum tsup ya ai. Dai hta grau nna htaw sumsing hte seng ai. Myit mada lam hpe anhte jaw. Ya nang Hebre sara wa gaw, mi anhte hti lai ma wa sai, makam masham a na kaji kawa ni a lam hpe shi sakse hkam let, shanhte dai hku rai wa ai. Anhte a na dinghta mungkan ga ntsa na, nta kaja rawng lu na, mawdaw kaja jawn lu na, matu gumhpraw bank account tsaw na, dai anhte mai myit ai lu, myit ga ngu na ngai n tsun ai yaw. Dai hpe anhte mai myit ai. Rai timung, Karai Kasang jaw na ngu nna anhte hpe tsun tawn dat dai sumsing hta ning ngai lu na chyeju, htani htana hte seng ai hpe gaw, dinghta mungkan ga ntsa na jahkring jahkra hte anhte n galai kau ga. Ya teng lai wa sai aten hta e maw maw ai sanggawm sa lam hpe seng na hkaw ai hkying hta, dinghta mungkan masha malawng gaw ta, anhte a na maw ai lam gaw ya ngu hte ndai shara ngu ai lam a matu myit numshawn shaw ai ni law ai. Rai timung, mying nye hkai a lam hpe ma tsun let i, nanhte nu wa ni mung maren rai na re law, nanhte ji woi ni ya naw hkrung nga ni i, kyu hpyi nga ten hta e, makam n mai yit ai lu yaw, makam n mai yit ai lu yaw, ngu na jahkring hkring shadum nga a dawng. Dai gaw hpa majaw ta? Ya nang Hebre sara wa sakse hkam taw nga i, Karai Kasang hkyen lajang ya nga chyalu re, anhte shanu nga na shara hpe myit mada let myit numshawn shaw ai hkrun lam hpe gaw gap ai lam langai mi rai nga mali ai re ai. Masum, anhte ji ni woi ni, Chyum laika kaw na n nga, anhte a shawng daw na ji ni woi ni ginlen mat wa ai hkringhtawng gaw, hkringhtawng ningli tawn da ai lam re ai lu yaw. Ya anhte jahta nga lam ni gaw, anhte ji ni woi ni, anhte a na kanu kawa ni kaw na ginlen wa hkringhtawng. How about our hkringhtawng? English hku tsun ga nga yang gaw, anhte na legacy. Hpa hpe anhte tawn da nga rai ga ta? Chyum hta sara langai mi tsun ai gaw, "We are recipient of spiritual inheritance," ta. Inheritance ngu gaw, sali wunli mung re ai. Dai hte seng na i lama ma ginlen la lam hpe tsun nga, mare langai ngai, ngai kaw na ngai, ngai kaw na ngai re na ginlen ma wa daw re. Ya anhte kau mi jaw gaw, anhte ban kaw Hkristan tai wa ni nga i? Ngai gaw nye wa ban kaw na Hkristan tai re, nu wa ni, nye kaji gaw tumsa she re ai, alaw bum dingga ga de na i, tumsa she re ai. Dai majaw Hkristan a labau hpe jahta ga nga yang gaw, nye wa kaw na hpang ai i? Nye nu ni jaw gaw lami hkringhtawng galu ai. Nu maga de na ni gaw, anhte Catholic hpung hta i shawng nnan i, ndai Yesu hpe chye lum la ai ni a na ban kaw lawm lai wa ni rai ma ai re ai, tsawra ai nu wa ni. Yang gaw mi tsun ai hte maren, shanhte ginlen dat ya ai chyeju hkringhtawng lam ni hta e, dai ni nang e anhte pra ai. Dai hta kaga ngai hpa naw tsun na rai ta, kaning rai nme law, Gideon, Barak, Samson, Yephtha, Dawi hte e, Samuela hte kaga myihtoi ni a na lam hpe tsun ga nga yang, nye a aten ni n dang law ai da, nu wa ni. Dai Chyum laika gai naw tsan taw hku na nanhte myit la rai yang, ani anawn sha re, anhte hpe shangai shaprat dat ai nu ni wa ni a na makam hpe, ndai ya anhte hti ma wa mying ni hta anhte sawn shachyaw yu ga, nu wa ni. Mying e hkai zawn rai na, laika tsang masum sha mi chye timung i, makam hte seng na, ya mi anhte hkawn hkawn re i, alu jaw bang ngut ai ten hta e anhte la hkawn hkawn re. Chyeju yawng Karai Kasang jaw nga, shi hte seng ai mung anhte jaw ga. Commitment rai lu yaw, dai ni hkai sharin ya she rai, ngai galoi n shut ga dai hpe, Sunday school kaw na hkai sharin ya majaw chye. Nkau mi gaw chyeju yawng Karai Kasang jaw ya kun nga, hpa kun nga, dai loi mi sagalung, balung pahtwi nga na la tsun tsun ai. Confirmation rai lu yaw. Chyeju yawng Karai Kasang jaw nga. Matut na mung shi jaw na re. Shi hte seng ai mung anhte jaw ga. Dai rai nga. Commitment re. Nye hkai, kaw lu re nau hpe ngai dai ni chyeju dum ai law, Gideon, Barak, Samson, Yephtha. Myihtoi Samuela ni a na lam hpe hkai ga, n ten n dang law ai da. Myi hte chyaw chyaw rai na sakse tai mau wa ni a na lam hpe e tsun nga ga ai re law. Dai ni nang ngai anhte a na kashu kasha ni, wa sara maw san awng gaw shing maning re re, wa kadai kadai, nu kadai kadai gaw, ngai hpe hpaw sharin dat ya re ngaw, legacy. Ndai hpe nang ngai anhte gara hku tawn da na re ta? Ya nang nu na ni gai law i. Ngai gaw nu num jahpawng rai jang, ya anhte hpaw mi mi sai ni i, ya nkau mi gumgai jahpan de, ya 50 plus ni, madu jan a pa win ni gaw i, ura le le gai ai maga de ra wa sa na i, dai maga de na ni na matu. Hpa tsun a ta nga, 2 Timohti daw kaba 1:5 hta, nang hta jung ai n sawt ai makam masham hpe mung ngai bai dum nga ai hte, dai gaw na ningwe dwi Luwi hte na a nu Uni yan hta shawng jung nga nna, nang hta e mung a jung nga ai hpe ngai myit tawng nga nngai da. Timohti grai greng ai hku na hpung a magam bungli hta, kasa Pawlu hpe shingdep shingtau tai, kasa Pawlu a na magam gun manang hku na asak aprat grai kaji ten hta nawng wa wa na makam hpe yu wa yang da, ma ndai grai hkrak nga, grai greng nga ai, ngu na hpe, kasa Pawlu sagawn wa ten hta e, aw, ma ndai gaw, aw, kawe dwi Uni hte e kanu, aw, kawe dwi Luwi hte kanu Uni kaw na me e lu ai makam she re hka. E, nu wa ni, yi hkyeng ni gara hku ngam da na hkyen nga ga ta? Dai ni makam hkringhtawng ngu na tsun wa ahkying aten hta anhte gaw not only passive receiver i hkam la ai ni han re lu yaw. Active hku na anhte a na i legacy, anhte a na hkringhtawng ningli hpe gara hku anhte tawn da na re ta? Ndai lam ni hpe dai ni na ahkying aten hta e anhte myit sawn shachyaw ra na re. Nu wa ni e, ji ni woi ni gaw Hkristu hpe lum la ai, 144 ning ngu ai prat hkrun lam du hkra rai na anhte hpe lakawn lanawn wa manu ai. Htaning nga yang gaw, jaw ja Jubli de anhte sa wa sa na re. Ndai ga, ndai mung de anhte du wa shaloi she, ya makam gaw n mai dik ai she re ngu jahpan gaw anhte n mai rawng ai lu yaw. Anhte matut na shangang ra na ga ai. Anhte matut na shagreng ra na ga ai. Anhte matut na sharawt ra na ga ai. Shaloi lani mi na nhtoi hta, dai shara, shi hkyen yang a, anhte a madu gaw kaning nga hkap nga na re ta? Ara rai sa, kangka ai hte kaja ai nye a mayam e, ngu na hkap mahkawn ai lam hta, anhte a na mying jahpan mung shalawm da ga lu e, yawng ngwi pyaw nga u ga. Mungkan hta ngai hkrung nga, Karai jaw ai kumhpa, chyaru sha ngai tai, Wunpawng hkringhtawng lu sai, gaman pra htum hkra, lachyum rawng hkra nga na, mung chying sha ngai wa, sawm htap rin lam bau ga, tinang a lit la na shara, tinang sadi dum shara, ya ngai lu tawn sai, ya ngai ngang ngang sa bai, tinang a lit la na shara, tinang lit kangka shara, chyaru Wunpawng, Karai jaw lit gun amyu mungdan.